Қазақстан біріншілігінің соңғы күні командалық кездесу. Финалдық ойын сағат 15:00-де болады. Қазір іріктеу кезеңі. Командалар татамиге шығуға дайын тұр. Шымкент
Кем камбан не сбросила? Шымкент командасын екіншісі де берді. Бір минут қалды. Шымкент және Қарағанды командасы кездесуінде. Шымкент командасында екіншісі де бар. Қарағанды таза. Взять и сразу. Карточка, сделай! Я тут помахал! Ты!
ногами. Держи руку, держи руку, брат. Держи руку. Все, еще соединяйся. Я не могу это обладать,
İyi bir zor oldu. Hesap sonu 3'te 1 oldu. 4'üncü şükürde 3'te 1 hesap ve Karaganda Kamadı sağında geliydi.